Dito'y puro kalapaw, barangay ginawa, ili tiwayawaya. Ikablaaw mi tinalamiis nga agsapa. Da kayo babaket anaka-jacket ngem naka miniskirt. Da kayo alalakay anaka-Amerikana ngem awan kwarta na. Bagbaro anagbangbanglo ngem saan anagdigos ti makadomingo. Bagbalasang anaka-makeup ngem saan anag-toothbrush. Dagiti balo saan anagwapo. Ken dagiti baak a medyo napintas. Ubing nga agmukat ken ag sore eyes. Dagay amin, darasenyo, umasideg kayo. Ilukat yu dagiti mata ken lapayag yu ket denggen yu ti istorya dagiti bida tayo nga isuda. From the right corner, at the maysa nga asawa ken anak na. Adda alkansyana anapunno ti bariya. Naggraduar ti Bachelor of Science in Organico panagtalon. Isuni lakay Ansit Managamiris. From the left corner, adda jay Saudi Arabia ni Emelda nga asawa na. Adda taraken na apusa ken mestizo abaka. Adda bank account na ngem awan deposito na. Adda bunggalo na ngem naputed ti kuryente na. Nailepas na ti kurso vocational iti panagbalsamar. Isuni lakay Marcos pasurot. Milakay Marcos ket kasla aso apas pasurot. Noanya ti baga ti amo na. Isot aramiden na. Saan na ngos usaren tinadaroy nga utek na. Anyaman asingiren ni principal kumantay ti pagadalan. Agbayad at dagos ni Marcos pasurot. Tawagan na ni Garciliana akabsat na nga adadjay Africa. Hello Garci, I am sorry. Ipawit ka ti kwarta. Tay kaanakam at the contribution na jay eskwela. Ang patakder da kanu ti punerarya. Kabsat Marcos. Saan ka madanagan? Tuy balikbayan ng kabsat mo, ited ko amin ang kayat mo. Pauitan ka pa'y igatang mo tilungon mo. Nilakay Ansit ket Managamiris. Saan na kaya ti agbayad ti illegal collection of fees? Ang muna gamin nga iparit tininteg ti DepEd, ken pagbaknangan dagiti mga ulo ti pagadalan. Uray maestra nagsinger nga agpipilit, sana pulos armukman nila kay Ansit. Irupir na ti karbengan na. Natawid na ti tured na kaday di Andres Bonifacio nga apong na ti kuko. Nilakay Marcos ken mahilig ngagpabongga. Nagpasken adu ababoy ti parchan na. Awisen na dagiti agkakangato a bisita. Awisen na dagiti konsihales ken kapitanes. Awisen na dagiti balikbayan nga agpapautak. Awisen na dagiti kaeskwelaan na ti galyera. Awisen na amin a manager ti punerarya. Bareng malibrento ti balsamar ken pumpun na. Nilakay Ansit na simple ti panagpasken na. Agsagana ti adu abatso a papaya ket awisen na amin a kalugaran na. Nilakay Ansit na singet ti panakilangen na. Arakupen na amin a bisita adu maray ti basken na. Nang runa dagiti babbaket anak kami ni skirt. No dadduma ang ket dagiti babbaket. Gaputa nilakay Ansit ket mahilig mit nga agkis itili. Nilakay Marcos ket magustuhan na nga ilako ti botos na. Ilako na pa iti botos day tinatay nga apong na. Tay naglakuan ti botos na, igatang na ti papaita na pareya, apulutan da ken ni bongbong akumpare na, agay numda ginggat mabartek da. Numabartek da, agkin kinatawa da nga awan gapgapuna.
Nilakay ang seat, saan na nga ilako ti botos na. No adagatang ti botos ang mapansadyay balayda, pagsawsawan na kas natay makiap-apa abakla. Para ken nilakay ang seat, saan na pulos nga ilako ti dignidad na, uray pink ano ang isukat da. Nilakay Marcos ken miyembro ti Couples for Progress. Nagaget nga contribution no adda meeting ti organisasyon. Ngempiman sa namet amaraman ti imported nga arak ken lechon, tabumutan dagiti organiko ti organisasyon. Ano sa nalatan tay pansit abingay na nga kadwana, dagiti pada na nga awan saad na. Nupay kasta, magustuhan nati kumuyog iti grupo na ang mapanag solicit ken congressman para iti proyekto ti organisasyon da. Nimet lakay ang seat, imikat akas miyembro ti Farmers Association, ang nagbalin a rubber stamp ti korupsyon. Pirma ditoy, pirma sadyay, tapno at damaana pondo uray awan iti proyekto. Saan na kayat nilakay ang seat ti malokloko, uray maakarian iti pondo tunggal agkari dagiti politiko. Nilakay Marcos na damag na nga dagpautang ti pondo ti panagmula ti tabako. Isuti mo na anapan nakipila, tapno maala na ti kwarta apautang da. Ngem saan nga agmulmula nilakay Marcos gapotasado. Ti pagalistuan na nga imula, ket tay kamangeg nga kingato ti ramut na. Nilakay ang seat ket saan nga mula ti tabako. Ngaputa ang muna daytoy ti mangibus kadagiti kayo. Magustuhan na ket di ti agmula ti mani, patani, tugi, ken kamuti. Tunggal rabii, mga nilakay ang seat ti mani. Kadwa na ti asawa na ang mahilig met iti tugi. Gapu iti ugali ni Marcos apas pasurot, saan na napuutan ang natinag iti palabog. Gapu iti naparamang abiyag na, ni Imelda nga asawa na, inlako na ti dayaw na. Ni Imelda nakitipon iti balo nga arabo, ang makitagtaggen iti pagtaraknan ti karnero. Tay kapsat na di Afrika, kinidnap dagiti pirata. Nilakay Marcos pimpanglaw, simrek a para make up tinatay. Tay bileg kinaturay nga amo na, kasta unay paggaak na, tabi manglaw nila kay Marcos apasurot na. Nilakay ang seat nagdali na ed ang managamiris. Amirisan na pay pati dagiti agtinag nga arbis. Ni asawa na abaket ondis, nagbalin met ang managamiris. Saan lang kaya ti libre a field trip nga sponsoran nila kay Luis. Saan na kaya ti mapanagpasyar ayat ti Sunggong ken Buaya? Saan na kaya ti street dancing no fiesta? Ti kayat na ket mangan ti tugi, ang kadwa na ti ansit ang mangan met ti mani. Daansit ken undis naragsakdang agasawa. Kadwa da ti anakda iti kallapaw ti ginawa. Tilakay Marcos apas pasurot na ikat ti trabaho na iti punerarya. Gabutay na tayo lakay aminig apan na, nagbalen mente na karupruba ni Mami Junisha. And the winner